Miro, pagaj neko zor. Čuva mesto za nas, Mera. Ajmo. Evo da čuva, taj deo. Samo sekund. Ne otvaraj ta vrata tamo! Da rada Kladovom se peti. Da, posle, da. Dragi gosti i dragi posetioci, dobar vam dan. Dobrodošli na 19. druženje penzionera i invalida rada Timočke krajine. Ko je danas prisutan našem druženju kao gledalac ili učesnik programa, evo mu najlepšeg dana u životu. Gostima i učesnicima programa dobrodošlica, uvek se ovako družili i 100 puta živjeli. Zamjenik predsjednika opštine Knjaževac, Vučić Radojica, molim gospodina Vučića da se obrati. Prisutnim. U ime Skupštine opštine Knjaževac i u svoje lično ime želim svim gostima dobrodošlicu, da se lepo provedu u našem gradu, da se prijatno osjećaju i da su uvek dobrodošli. Saradnja između opštine Knjaževac i udruženja građana kao što su penzioneri, invalidi rada je jako dobro. Druženje ove generacije treba da bude još sadržajnija, veća, da se uključe u sve aktivnosti društva, jer priroda je neumoljiva. Svi idemo istim putem i dolazimo do istog cilja. Čestitam vam 19. jubilarnu smotru kulturno-umetničkog stvaralaštva. Želim vam dobro zdravlje, da se vidimo i naredne godine, možda u nekom drugom gradu, u istom sastavu. Svim učesnicima želim da se što bolje prikažu, a na kraju krajeva nek pobedi ko je bolje. Hvala vam. Besedu 19. smotre kulturno-umetničkog stvaralaštva održat će Milić Beba, predsjednica sekcije aktiva žena penzionera, domaćina smotre. Izvolite. Gospodo, dragi gosti, poštovane koleginice i kolege penzioneri. Posebno se radujem što mi je pripala dužnost, a ujedno i čast, da vas pozdravim u našem lepom Knjaževcu, koji je 4. put domaćin smotre kulturno-umetničkog stvaralaštva, penzionera i invalida rada okruga Bor i Zaječar. Naime, mi smo bili domaćini 4. smotre stvaralaštva 2003. godine.
11. smotre 2010. godine, 14. smotre 2013. godine i evo danas sa puno radosti i entuzijazma dočekujemo vas, drage kolege penzioneri. I kako reče pesnikinja Desanka Maksimović, osjećam da u meni ima cela jedna plima reči nerečenih, da bi srce mogla poklanjati svima i da ipak mnogo ostane ga meni. Svi mi koji smo danas ovde u sali imamo puno neizrečenih lepih reči i misli i želja koje ćemo prikazati u svojim nastupima. Time će nam život biti sadržajniji i puniji. Zato danas ne štedimo svoja grla, svoje misli i gromkim aplauzima pozdravimo sve učesnike jer smo danas svi pobednici. Sa izuzetnim zadovoljstvom pozdravljam predstavnike Skupštine opštine gospodina Radojicu, koji nam se već obratio. Predsednike okružnih odbora penzionera i invalida rada okruga Zaječar-Bor, predstavnike Dunav osiguranja, predstavnike Fonda PIO, predsednike opštinskih organizacija penzionera i invalida rada okruga Bor i Zaječar, predsednice klubova, sekcija i aktiva žena penzionera koji učestvuju danas na smotri. Gospođu Stančulović Ljubinku iz Negotina, inicijatora smotre kulturno-umetničkog stvaralaštva koje danas po 19. put evo izvodimo. Predstavnike naših sponzora i donatora koji su nam mnogo materijalno pomogli. Takođe pozdravljam sve članove žirija i predsednike klubova, sekcija i aktiva, predstavnike, sve nas praktično, predstavnike sekcija, klubova i aktiva koji će se danas takmičiti. Svaka smotra i skup penzionera zbližava ljude, budi u njima inicijativu, kreativnost i samim tim prenosimo pozitivne vibracije koje u sebi imamo na druge ljude. Dokumenti predstavljati u budućnosti dobar materijal za neke buduće monografije o životu i stvaralaštvu penzionera okruga Bor i Zaječar, a tako ćemo sačuvati trajnu uspomenu na naš rad i naše stvaralaštvo. Završit ću ovaj moj kratak govor opet stihovima Desankinim. Osjećam da u meni ima cela jedna plima reči nerečenih, da bi srce mogla poklanjati svima i da ipak mnogo ostane ga meni. Proglašavam 19. smotru kulturno-umetničkog stvaralaštva penzionera okruga Bor i Zaječar otvorenom. Hvala.
izvođači pripreme, da vam kažem da ukupno 11 ekipa nastupa danas, a moram da vam kažem na početku i članove žirija da bi znali koga da kritikujete ili hvalite. Ocenjivanje znači kvaliteta nastupa učesnika ocenjivaće žiri u sastavu. Aranđelović Vojislav, profesor srpskog jezika i književnosti, predsednik žirija. Dragićević Živković Snežana, profesor Slavoljub, koreograf Narodnih igara. Uz druženje i takmičenje u oblasti kulturnog stvaralaštva i očuvanja. Dakle, Knjaževac, grad bogat pre svega kulturnom i istorijskom tradicijom. U davna vremena varoš noseše ime Gurgusovac. Kada je knjaz Miloš ovde boravio, naredio je da se zloglasna Gurgusovačka kula sruši i od tog vremena Gurgusovac dobi ime Knjaževac, po knjazu Milošu. Danas varoš sa 7 mostova na 3 timoka prozvaše i Mala Venecija. Evo, to je lična karta domaćina gde se vi danas nalazite i oni će prvi nastupiti kao članovi Kulturno-umetničkog društva Sunčana jesen, Udruženja penzionera, i to sa sledećim programom. Izvešće hora, Starogradsku igru, Kolo kraljice Drage, izvešće folklor. Recitaciju Jedna suza kazuje Beba Milić. Pesmu Magla padnala otpevaće Marković Mila i folklor će se predstaviti igrama iz okoline Knjaževca. Uživajte!